Ele, Lamdih Komu Ministry team in tuni hin Saikul Mongbung khoa nute ho camp program chule revival speaker Pastor Samuel te amaho jong hung lhung tauvin, tuhin Mongbung galdotna, Mongbung view muna ka um un. Hiche lai hin Lamdih Komu a speaker, revival speaker, resource person, chule Vasoila Sahanoi, singer Nu Thingboi ti ho jong ahung lhung tauvin, tuhin hiche khu akichen na ding khu, hiche khu, hiche laiya khu tarik 2 apat tarik 5 March tha sung hi. Amahon jong Pathen phattheiboh achan uva, chule agache hon jong Pathen phattheiboh. Hiche hi. Ini jat tabang ai dia, Pastor. Kapen a pat a tuchan gei kahinna tuina nahi. Na ngailutna in nang langa Kale, Mongbung kho chu kalhung tauve. Chulai houin jong hoitah ahi hi. Hilai Saikul gamkai a dinga houin hoipen ahi jong ahi dem ti jong ginchat um helin. Khosung mi hi Pathen gelkhoh te tah ahiuve ti hi hiche houin building a kon hin mu thei dingin aumin. Loupi mong mong e. Khaile, tu le tu chun speaker ding nu, Nu Thethem ahung lhung tauvin, tuhin hilai Mongbung, Songlung Mongbung mun chu, chen houbung lamkai hon chibai aboh un, agalem un. Hiche chu ahitai e. Ahi e ba na, hin kila diu. Nang, chai, chai, nang. Assistant Doctor. Ahile, tua ka koma ding hi, ka u kati ding ahitan, hiche S Mongbung a Church Building Committee ahin, he u, amasapen in namin in seipeh u. Ka min hi Upa Hekhup ahi. Upa Hekhup na. Pa Khup, ti tang kating na. He Pa Khup, nakho uva, houin hi kavet na hile, loupi kasa mong mong in tulai igam sung u, inam sung uva na. Hitabanga houin loupi tah a kitungdoh hi, inam sunga dingin jong kithang-at um kasa in. Ahile hiche building houin hung kisah dol thu, thudol hi neocha khat mi kitilkhou theina ding le ihet thei diuvin neihin seipeh thei dem? Kipa um e, tabang. Kipa um tah. Building thu sei thei ding jeh in, amasan kipa thu kaga sei e. Hiche hi houin kahin sah pat u hi kum 2014 a kahin pat u ahin na. Hiche hi Pathen lungset jal in sum le pai jong mi a hol behseh louvin. Tabang hin houbung mipite bonchauva aneo alen in katoh thei dan cheh u katong uvin. Thakon nei hen lang, chuteng le natoh nei hen lang, sum le pai hijongle Keiho khosunga nasatah a pan kalah jeh uva hitobang hi kasahdoh u ahi. Kum 9 tobang hi na. Kahin sah u ahi. Synod na kona hi hapta kana pe jiu ahi. Hiche hi Synod ho koma jong kiseijin. Tuhin hop thum a, hop khat kapeuvin. Hop ni tobang hi kamanchah uva na. Achu kasahdoh u ahi. Hichu achom lang tah a houin kisah dan chu kum 9 tobang kisahna sunga houbung mipiten jong thanom tah in achaina geijin. Pontho tah in sum le pai henlang tha le jung hijongle kisei chan in pontho tah a kapan jeh uva hiche hi katundoh u ahi Pathen jal a na. Amen. Amen. Kipa um e na. Houbung mite, khosung mite, Pakai nahet jal uva nakilungto nau tohga ahi ti muthei in aum in na. Hiche houin nahin tundoh uva, kho le veng ho jong nahung chen uva, ijakai a kilungto tah a na um jal uvin tuni keiho Lamdih Komu kiti mai le. Tuni Lamdih Komu ho, view ho jouse henga kahetsah nom chu. Hiche lai khomun hi Pathen mite chenna mong mong ahi ti hetthei in aumin. Kilungto tah a pan nalahna jal uva hiche houin thupi tah Pakai houkhomna dinga, Kuki Christian Church na, hitabang tundoh a um hi loupi kasa in, hiche hi ahoi jong ahoi in, avet hoi lheh jengin, i Pathen houna u khat jong hi, aga mu thei khat na kilang khat in kamu in. Hitabang hi nana tundoh jal uva, tuni keihon jong, hilai muna Pathen thu a kimangcha thei dinga, neina welcome uva, hitabanga neina sah u hi kagel uva hile loupi kasa uvin. Kiti mai henlang hile tulai koimachan eikichat chat lai uva, nangho kho in, Pathen nahetna jal uva, nei welcome uva, hitabang nute camp hong nanei uva, nu Thithem speaker nu mangcha a, ikimanchah thei u hi kagel a le. Loupi kasa mama in Pathen in hiche khosung le vengsung hi phattheiboh intin, malsom intin, Pathen loupina kiphong jing tahen ti hi iseidoh nom u ahi, kakipah e. Ale, tua hi kakoma um hi, houbung chairman pu ahi kit tan. Hepa, namin khatvei in seipeh o. Upa Satlam. Kapa Satlam na. Hepa ahile, khosung hi in ijat nahiuva. Ahiloule, houin hi kikim tah a nakikhop tengule, houin nadim jiuvam, ahiloule, khosunga hi mun chom chom a um jong um maithei ahin na kaginchat danin. Nakikhop kim tengule, houin hi nadim jiuvam, ahiloule, ipi ti nakikhop jiuvam, nakikhop dollou thu chomcha in seipeh o. Keiho hi, kho a isim a ahile, in a hi, in chikhat tabang chu kahi tauvin. Houin vang hi, kakikhop khom kei ule chun, tuchan ngei vang eiket nalai uve na. Eiketna vang u chun, aneo lang sese, chapang sese hi, jingkah devotion ahilou nilhah kaikhom teng achom kakaisah jiuvin. Alen sese hi nomtah in vang kakikhom thei uve tuhin. Amavang Christmas, New Year kiti ho, kabonchauva kahung kikhop khom teng le vang chun. Hinge, kadim teh jeng uvin ahi. Hinge, tahsan um lheh jengin na. In 100 val cheng nahiuvin, houin hi lentah ahi vangin. Nakikhop kim tengule, nadimset diu hi tahsan um lheh jengin. Kikhop jong nom mama intin, thanop jong um in na, ti kasei nom in. Amasapen hi o namin in seipeh uvin na. Kei Lunthang. Sonlei Mongbung Christian Church a dinga pate secretary thuching kahi. Oh, oh. Kipa um e. U Lunthang, tuchung hi keiho jong Pathen mina hitabanga nute camp a kahung kalson nauva. Nei sasah nau le, ipi ham neh le chah thil don ding, neh ding ijakai lhingset a nei sempeh na chung uva hin. Keiho Lamdih Komu ministry ho jong kakipah mama uvin na chung uva na. Hiche hi nangho jong hitabanga neina sasah nauva hi. Ipi ham, nangho jong nakipa diu katahsan in, nakipana chomcha Pakai min nei seipeh. Kakipah uve. Lamdih Komu kiti keiho jong langa YouTube ma kana ve jing uvin. Pathen thu lam discussion ipi pi ajat tampi jong tahsa dam theina chong an sei uvin cho hi. Nangho hi, nahung uva koi chu nahi jong kihelou la. Hiche Lamdih Komu a kana mu kha ngen chu nahiuvin. Pathen thu lama jong khantopi thei tampi nahil uvin. Hiche ho jouse hi. Nangho jouse nachung cheh uvin kipa thu kasei uvin. Sonlei Mongbung Christian Church in jong hiche Pathen thu nute nei hung hil uva, thenna lampang Pathen thu adang dang tampi neihil ho hi kaphatchompi diu. Tumasang sanga sang jo a khantou machalna Pathen lama aum ding hi kakinem uvin, nangho jong damsot uvin lang, maban in jong Pathen mapuina chan jing uvin. Hi e, kipa um e, hiche S Mongbung hi Pathen in na umpi mong mong uve ti het thei in aum in na. Nangho jong na lungthim u akihong in, na frank thei uvin, na lung u atheng in, Pathen umpi na mong mong kho ahi ti hi het thei in aum in, asunga um ho, houbung mite, na kilungto dan ho, jut langa hi hen lang, mipa minu te na kilungto dan ho hi ka vet le, Pathen umpi khat ahi ti het thei in aum in, na bonchauvin na insung cheh u le khosung Pathen in phatthei boh tahen. Ahile he o, tuchung lai S Mongbung a keiho jong Pathen jal in ka hung kalsong uvin. Ahile nute camp i neina chung uva hin, nang jong Pathen na jal a na kipa mama khat ka mu in ka he in, chuchu na kipana thu neocha khat hi Pathen min loupina dinga nei hin seipeh thei dem ka ti chu. Ka kipah e o. Tuchung hi gel phah lou ti dam, ahilou ahile phat sotpi ken jong, hitia chu kana kineppi jing ti dam, Nu Thethem hi na. Tumasanga chun ama YouTube hi kana ngai jin ahile. Thusei hin ka lungthim atong kha in na. Ahile, ka lunggel hin, nilhah khat na ka sei bang chun na, Bible ho jong hoitah ka sim in ahile, Pathen thu hi ka lungthim a hin ha hol in, hol a hol ding ti hi ka lungthim a um in na. Ahile, ka sei bang chun Bible jong hoitah ka sim in ken, mi ho testimony hi ka ngai a le Bible seh seh sim a, YouTube ma Pathen thu ngai le hinna na nei ho ti hi na. Kana mu jap jap in, hichan geiya chu ka um jou ding ham tin, kei le kei jong hi Pathen thu ha hol in na. Jan jong le, jan khang lang le, ahilou le, sun jong le, mithip kom le, ti chun taona ka mang in kana hol in ahile. Chu chu ka mu jou lou phat chun ahile, Pathen thu a sim a, mu kit ding ham tin ka gel in ahi na. Ka lungkham lai tah a Lamdih kom mun a ho hi. S Mongbung Christian Church mun a hi. Hitabang camp na hung bol jeh uvin. Keiman jong nangho thuhil ti dam Pathen thu na seina uva konin, tuchung hin kihetchetna, kipana thupha, pengthahna dihtah chu ka hin mun ahile kei jong ka kipah lheh jeng in ahi o. Hijeh chun nangho jong na chung cheh uva Pathen in na thilpha bolnau, Pathen thu na seinau, ahilou le, na natohnau cheh uva Pathen in phatthei na boh uvin tin. Nangho kiloikhomna Lamdih kom u jong Pathen in phatthei na boh jing u hen ti chu ka hin sei hin ti o. Henge, kipa um hen. Chule tuchung ahile health message ho a jong hin kihoulimna ahung kinei in hiche health message damtheina chungchang a jong hi na phatchomna khat le ni um jongle chong chu na hin seipeh kit un. Health message lang kiti hi, tutu hin na, asei chu ahin, bol chu akibol pan nai pon na. Hiteng le, hicho hi ahin sei ho hi. Akijui ja, chuteng le phatchomna hung kinei ding jong ka tahsan in ahi na. Tuchunga hi ihil lou ahin na. Hitabang BP asan a ahile, ahilou le sugar asan a ahile, hichan gei gei a hung um ding ahi ti ho chu. Eihil u ahi jeh chun, hiche hi tua hi eihil pat u hin, khonung teng le keihon jong ka kijih doh uvin na. Hiche chu ka hin bol uva, ka hin toh teng ule, aphatchomna chu hung kimu ding ahi e. Ti chu ka ga sei nom e na. Kipa um e, Pathen phatthei na boh hen. Chulai a S Mongbung. Hilai a Khotol a haosapi ahin ka koma chulai a um hi, Nu Lhailam na. Nu Lhailam ama hi kei a dinga, ama hi ga ti dinga chu, ama hi phung langa dinga Haokip chanu ahi tah jeh a chu. Ama hi Heni ka hin ti ding hitan tin. Ama hi le, ka vei, ka jet langa tou hi le, Lhaivah na. Veivah. Nu Veivah ahin ama hi. Amani hi tuchung hi lai S Mongbung a nute camp loupi tah a kimanna ho chungchang thu jong neokhat ka hin sei ding hin tin chutah le thudohna jong ka hin nei ding. Heni, tuchung speaker nu na, Nu Thethem hi hoilai a kona na hin het mong mong a chulai a na khosunga nute camp bol dinga nangin hitabanga hi na hin geldoh a, ama thusei dinga hi na hin kou khah u ham ti chungchang thu jong neokhat in seipeh in lang na mudan thu, thudol na. Chule, aban ban a ini kihoulim ding chu. Ken, kan ngai pat na hi, phone a kon hi YouTube ma ka hin ngai. Adang dang thusei jong koima angaimo katipoi. Ahivangin ama thusei kajah a patna hi kathanopna le kangailutna hi, kangaisangna hi alamdang jep in. Ahi jeh a chu nute camp a chu lamkai hon, nute jong nadei u khat nakilhen diu ati jeh a chu kei vang chun ama hi tehse hon khimuchang phet atiu tabanga chu. Khimuchang phetna kaphetna, kaphetdoh jeng hin. Kangaichat bangin, nuten kangaichat bang uvin, lolhing tah in, thusei hile, lasah hile, thanom tah in, mipi jong, nute jong ahung cheng, nu Thethem le aloi ho cheng ahin, thanom tah in ikimangcha in, kakipah in, Pathen kathangvah in. Amen. Amen. Ahile nani, nakhosung hi, hitia hi kaga vetna hile, in hi, in javal ahi e natin na. Ahile, tua nute camp a hi, insung a nute hi aboncha keiva pang soh kei uvam, ahile apang lou jong um am? Apang lou hi 30 hom vel hin lai. Ahile tulai tah hi chapang ho exam. Ai, achate hin dalha thei lou jong. Kei chate jong thum ajao tapoi. Kei cha numei. Ahivangin gal a in tilkhou khou jiuvin. Kachanu khat jong chun, He nu, ama thusei YouTube a kangaina ahin, kaneh jouse jong kangatop jeng. Amen. Kathanom val le kajao thei lou. Tahsa mel a kikimu lou ding hi phamo kasa lheh jenge. Amen. Khosunga um cheng ho vang lunglut tah in napang uvin ti hi. Kachanu nengcha. Amen, amen. Ama hin in thuilin. Langgol a khun ahung thei lou ni aumin. Khatnu hi mun dang a um hin. Amani jong hin aponna lheh hon in aphat hi chapang ho exam chai hi hile. Keiho jong kajao thei diuvin, tun chapang neocha cha le nganse beiyin kadalha thei pouvin. Atiuvin, aponna thei lheh uvin. Ahivang ken jong ibailo diu ham, ajao thei thei kana jao diu ahi jeng, idam u le. Phat khat le, nangho ngai thei a jong. Ihung kikhop khom nau jong um mai thei ahi, ti hin amaho jong hi kale lhamon kit in. Kipa ume, insunga chanute ho jin deidoh ho na. Hung lhanom mama jeng hijongle, insung boina neocha cha jeh a hung jao nom lheh jongle hung jao thei lou. Amaho jong hiche YouTube channel hi ana vet teng uva ahile, ajao bang banga ana mu theina diuve amaho chunga jong kipa thu kiseiyin. Hiche chu, nakhosung jong hi nahe ni, anomin Pathen nangin, Pathen nana bot jeh a, Pathen nana tuh tantan jeh a hi nakhosung le nagamsung, navengsung jong hi ahoiyin, ti hi kaseidoh nomin keima tah in jong kamudoh thei khat chu ahin na. Nom kasa mama in nakhochaga ho jong a in cheng thei uvin, insung a hin government service nei ngan chang ahin. Pathen ithangvah uve na, heni, nang Pathen bot hat jeh ahi, insunga haosapu kagangpa um tahih jongle, meithai hinkho nahin mana, naji nacha, naji um tahih jongle, nacha toh, namou toh, kilungto tah a natute toh. Hitabanga hi kho nasahna, tunia keiho lamdih kom u ho jong, ni nunung nia Pathen thu nasatah a lhangsam dinga kigong ho jong, nakhosunga hitia hi loupi tah a thu kahung sei thei uva, nute camp ho iman thei jal uvin, Hatchungnungpa Pathen chu ithangvah uve nahi na. Mabana jong nakhosung hi Pathen thuseina dingin Pathen in phattheiboh jingin tin napui jing tauhen ti hi itaonau ahi e. Chule tua kavei langa tou kanu vah jong hi, henu nang jong tuchung chilai a nakhosung uva na, nute camp kimang hi, nakipana neokhat beh um ding katahsan in na. Nakipana chomcha Pakai min in hin sei o. Kei jong tuchung camp um hi kakipah in, kahinkho jong ichan ham in kikhel in. Thethem thusei a konin kei jong insung hi semtup dingin kakigo in na. Amen, amen. Hijeh hin kei jong sangtah in kakipan asangin. Hivang thu jong kasei thei, kakipana jong kasei thei lou na. Chi kapoh jouna ding, ka insung kasemtup jouna ding hin nangho jong taona in jong neihin kop jing un ti hi katao e. Amen. Kipa ume, Pathen in na insung phattheiboh hen lang, na mapui tauhen o, na henu. Kipa umin, chomcha kihoulimna, ahilouleh thudoh ho, donbutna ho, neipi hon jal in, kani le kanu vah chunga kipa thu kahin sei. Nute camp a kimangcha a kahung na ahin kei jong. Hilai hin nidang laiya Maphou Dam, Ukhrul District na. Maphou dam langa, kaneo laiya patna kana chen khompi. Kapi toh kaga kisuto in, keiya dinga kapi ahin, ama hi amin Lhailam ahin na, hi api. Ama toh kaga kisuto khalkhal hon kei jong kakipah lheh jengin, neo lai hinkho hong kageldoh in. Ahile hi api tu chung na, Nu Thithim chulaiya, nute camp ahung neina a aman Pakai thu loupi tahtah aseidoh ho, nute mopohna ding ahilouleh thil chi chom chom asei ho hi nang jong nakipana, naphatchompi um ding katahsan in, hiche ho hi chomcha khat nahin seipeh tang o, Pakai min in o. Keiman kaphatchompi dan chu na boi. Ahi monga, tilang chu Pathen thudol a nakikimangcha hi nan. Ahivangin, themkhat ei dinga hi avat jep khat ana um ji e kati na. Chate khoukhah ji dan, um dan chu, lunglhaisel a, lung-oisel a, chate khoukhah ji dan ana kisuhmil ho na. Chule, ijite ana kisuhmil dan ho na. Hiti ho chu, ana kihethem ji lou hin, Pathen kihe jongle kati, ilunghan ji jin na, ana kisumil ji ta jongle na. Tua hi themcha khat, Pathen min jal a hetbena, chate khoukhah ji dan na, themkhat beh a kihet thei ji ahi kakipa chu. Ipa ume na pi, loupi lheh jenge, nangin jong tu chunga Nu Thithim a kona kipana thah thah nanei ho nahin sei tan, nahin seina chunga Pathen in nang le na insung mite namapui jing uvin tin phatthei naboh tauhen o, kakipah e. Henu, amasapen namin nin seipeh tadin o. Lhailam. Lhailam na. Kanu Lhailam, Pathen vahchoi la sanu toh nakilouvin, nalim hon jong akilouvin na. Ama jong alen in, kanu Lhailam tabang na nahin najolnu. Ahile nanu, chujongle, tuchung hiche lai camp ibol dan u hi, midang camp bol dan toh, ipi ti am nang gel dan a na. Ahile, akikhehna ipi namu am ahilouleh, nangin naphatchomna hiche camp a kona, o, tuchung nahon nahung bol u hi, hiti tin jong nabol uvin, ahilouleh hiti khati, akikhehna namuna um jongle nin seipeh un. Akikhehna kamuna chu. Phat dang ni dang a chu camp bol lai le, hitia tahsa lang dam theina jong na. Doctor koiman hin pui lou na. Lhagao va dam ding bou deina a thu kisei ho bou kingai ji na. Tuchung nahon nahung uva hin, khosung mi jouse dam theina ding nan gel uvin na. Chijeh in jong kakipah in. Lou ho jong free in na. Neihom uvin. Hiche ho jong hi Pathen in phatthei naboh u hen ti chu kaga sei kit ahi. Amen. Kipa ume, lhagao lama jong, tahsa lama jong, idei, idam dingu Pathen in adei in ahi. Kipa umin tuchung chulai a, S Mongbung a nakho uva, nute camp ibol u hi. Nu Thithim in Pathen thu aseina a kona insunga ding hitahtah, cha le nao vetkolna hitahtah ipi hijongle, athusei ho hi nang jong naphatchomna um ding katahsan in na. Chang khat chang ni naphatchomna nin seipeh o. Kaphatchom e. Adehset in jan hing ka ai kimanchah uva. Kinepna gam kagel chim poi ti la isah uva chun kalungthim tongkha val jing. Amen. Leiset a kigenthei, genthei tah hinkho imanna kah uva. Van gam a jong iti hinkho kimang dam ti chu kagel le na. Kapoh nan tin tua jong ala chu. Tua jong ilelut ding leu. Item khat na sa thei hile na. Kinepna gam kagel henge, chi chu, chi bou chu na. Kalunga hi man la dang isah vang uva kalungthim toh kha, chi bou chu. Henge, henge. Chi la chun kalungthim asuh kha uva jan hing kah chu katutik ka jing. Achi teng le kachate ni jan lha in kamounun jong asei in na. Kachate ni hi tua hin, thahbeh in iti sei dam kingolsahna hinkho hi. Nilhah seh le hin an atam khat in ahung nam ji hon in na. Hiche hi ken kasei sei vangin ise minu kihi jeh chun ponat jin. Akisei a le ilung ahang ji in na. Lunghang lou hi la phatecha kasei lha a. Amanin jong leiset hinkho chomcha kanei hi. Kipah le thanom a kaman khom thei tei na diuvin Pathen in alungthim ana thu ahin seina ding chu kangaichat ahi. Amen. Kipa ume nu, nangaichat Pathen in napeh tei ding ahi na. Mi hi ipi ham thu in ahoupi loi um a, vahchoi la in ahoupi loi um a na. Kinepna gam kagel chim poi, adih mong mong e. Leiset chung hi lhisona mun, kana mun ahin. Iji icha chunga jong ikipana chamkim ji lou ahin. Hijongle minu taona Pathen in asangin pan hatah nalan lang cha le naote jong khatvei le tui jou a ingai bang uva chu. Nu Thethem in sermon a asei banga chu. Itaona gao hi um tete ding ahi ti kinem tah in ngah hatah in um ute. Chate jong khatvei le hung kisih ding, Pathen lam ahin ngat diu ahi ti hi itahsan nau ahi e na nu. Kipa um e, nang le na insung miten nabonchauvin Pathen phatthei naboh tauhen. Nang, nangho jong damsel u. Chulai kakoma ding hi ahile, Women Society a secretary ahin ama hi, Nu Neivah na. Ama hi tuchung hi, hilai a, Nu Thethem in hitabanga Pathen thu loupi tah asei ho, nute mopohna ding hitah ta, ipi hijongle naphatchomna neokhat beh um ding katahsan in, hiche chu naphatchomna chang khat chang ni cha hijongle Pakai min in neihin seipeh u. Kei vang na, kaphatchom e, kaphatchom poi ti ponge na, kei a chate khankho, ani ni chan ni jingkah devotion a asei chun, eitong kha lheh jeng in na. Kei jong athusim sei, athusei toh kitoh a hing khat chu kana hi jeh chun na. Kadinmun khat asei khat nan le eitong kha lheh. Kaphatchom poi ti pong, kaphatchom e. Kaloi kagol hon jong phatchom pinte ti katahsan e. Kakipah e o. Kipa um in tuni lha S Mongbung a nute camp kichai jan, bu neh khom kichai ahitan tuhin. Lai kakoma ding hi Miss Hahat na S Mongbung a nungah fel tah le ama hi akam jong afel in tuchung chulai a, nute camp a dinga nang jong, lhacha khat in napang in nacha loh ho, neijan dan ho hi kavet le kalung u alhai mama in kakipah thei mama uvin na. Bu le me tui tahtah, malcha me tui tahtah neisempeh uva. Hichan geiya pan nalah ho hi nang jong nakipa tei ding katahsan in na. Ichan geiya ipi ti kahung kalson uva hita hi ikiloikhom uva na. An le tui ho hitabanga neibolpeh u hi kakipah mama uvin hiche jeh chun Lamdih Komu Ministry hon jong, hitabang nakipana keihon neijan dan uva kona Pathen Lhagao in iti napol um nakipana chomcha neiseipeh. Kakipah lheh jeng e. Kakipah e na kei jong. Chulai a, gelphah lou a na. Hitabang kin dang dang jong hilou a, Pathen thu ho a kimangcha thei dinga na. Kanute ahin, kapate ahin, tin la ute ho ahin na. A ita jong ikimuto kha lou. Tuchung Pathen thu a ikimanchah khom jiuvin na. Chuho jouse hi Pathen phattheiboh, Pathen ngailut ichan jal lou ahi ti kaphondoh nom in kakipah e na kei jong. Kanute, kapate, ka ute ho jong naphatthei uvin na. Nangho Pathen phattheiboh nachan jal uva, keiho jong Pathen in phattheiboh uva hitabanga ikisasa to thei u ahi in na. Tin le neh le chah ijakai kasem ho jong hi mihem ihiuvin na. Lhinglel tah a hung kimangcha khom ihiuvin. Chua neh le chah kahin sem ho jong hi, Pathen in khut le keng eipeh ho na. Tahsa tibukim sela eikoi ho hi, hitabang kin a kimangcha thei dinga pan kalah jiuvin jong, kaloi ho thalheng in jong kipa thu kahin sei in. Tin le, neh le chah kahin semna uva hin atui lou, alou le, avah jong tampi um deh hi in na. La kasemdoh khamkham uva, kipah tah le lunglhaisel a, neinehpeh jiuvin jong kakipah in hiche ho jouse hi Pathen phattheiboh ichan u ahi in na. Mabana jong nangho jouse jong Pathen thu a nakimanchah nauvin, kanute, kapate, ka ute ho jouse jong, chusanga phajo le hoijo a, ama thu le la phongdoh thei dingin Pathen in damna napeh uvin tin namangcha jing uhen. Tin le tuchung ikimanchahna sung uva ilhin le, kalhinlelna ho jouse, lhacha ho kalhinlelna ho jouse, nei ngaidam lang kihethem to ute. Imacha lhinlelna jong umpon. Hitabanga hi Pathen lhacha keiho imacha hilou, neijan nau na. Neisasa na ho hi thupi kasauvin, keiho jong. Chulai S Mongbung hi Pathen in aumpi mama jengin. Asunga um, khangdong te ho nahiuvin, nu le pa te ho, teh le khang ateh ho jong na, Pathen in nasatah in naumpi uve ti kahen. Neijan nau le neisasa nauva konin jong Pathen mite nahiuve ti hetthei in aumin. Nangho chung jouse a kipah in, Pathen in nabonchauvin naumpi tauhen, kakipah e. Kakipah e. Laiya, mihon teni hi, pontho tah a, camp sung sia kichol man lou a, amanin me tui tah tah eihonpeh uva, tuni lha me vang hi keima personal tah jong, keima favorite ahin na. Che hi tui mong mong ding. Eiho Kukite culture a dia che hi me tui pen ni chu. Che hi sijou changal na sagop kiti chu first class ta chu. Che ho hi five star hotel ho kimu lou hi chu. Tuni hi ankong nukhah pen ahi jeh in houbung mite ho an tui tah tah, arrangement hoi tah tah eibol peh un. Hiche lai hin phatah mai in. Nungah hon an lim tah tah eibol peh jing kei un. Kakipah mama un. Hitabanga nei limna ho hi kasah jou lou ding u ahin Pathen in ale tamtah in ahin phattheina in boh tahen o. Ama hi lhachan natong nasa mong mong hichan gei ahi, jingkah jong iman lou a. Hitia hi neh le chah bol a lamkai pa u ahi. Sopi kipah behseh e. Ana ve vo. Houbung mite hon hichan geiya Pakai ngailutna inei u hi, nangho taona vang ahi ti hi seidoh nom in ahi. Prayer for Revival ho ahin, fasting prayer team ho ahin, itaona vang uva hichan geiya hi mi ngailut kichang ahi ti kaseidoh nom in ahi. Khaile, houbung mite hon itaonau Pathen in asangin hiche laiya eingailu ding tah Mongbung houbung mite ho ahin hichan geiya nute camp lolhing tah. Tuni lha hi ankong nunung pen ahitan. Hiche hi Nu Lhingboi, Pu Richard, chule Madam Thethem, amaho jong an ne dingin kigong tauvin. Hiche hin amaho lang houbung lamkai ho jong ineh khom ding u, itou khom ding dan ahi jeh in, amaho jong ana ngah utin. Henu nang jong tou, henu, henu. Hiche hi henu hi Mongbung a dinga haosapi ahin, ama jong hi hiche laiya ankong i um khom ding u ahi. Kipa ume, nute ho nabonun. Tahsa lam jong, lhagao lang jong nasatah in pan nalauvin, tuni lha hi ankong nunung pen ahitah jeh in, tuitah in nekhom u hitin, hiche tabanga kachunga naphatnau ho hi Pathen in ale tamtah in phattheina boh tahen o. Lungsetna le hepina dimset a um kahin theinau, kadam theinau, ka Pakai ka Pathen. Na mi ngailut, na mi lungset, na mi khoto le iti kit ahi ta. Ni thum ni li ka kiloikhom nauva jong ka Pakai ka lah uva kona hahsat genthei boina um poi. Nu Thethem nangman na pe hi na thubu ho hi ka Pakai. Keiho houbung na nute lungthim a, ajam luna, achen luna, thusei ho jouse ka Pakai ka Pathen. Gam mei ka banga hung chal a, na lungset ka chan theina diuvin, athusei ho hi phatthei boh in lang. Amahon amel cheh uva, chuteng le achin pha thei uva, chonna le.